Abiya, kiban cara tacok keusimpulan lam gampông kamoe na janda. Tiep malam ada. Nyoe na habéh-habéh, ya minggu nyoe judul janda tapi-tapi. Lam gampông kamoe na janda, pingin tameukawen sabab sayang takalon. Tapi istri tanyoe han ibi idin. Peue na desya istri tanyoe nyan, Abiya? Kiban kujaweueb, boh? Ka nyoe ka kumusyawarah ngon droeneuh ilée. Nyoe na peutanyaan empat, Abiya, kiban tacok keusimpulan, di gampông tanyoe na janda. Dan sajan keunan aneuk yatim, ditangieng sayang, hana song bantu pih. Hana ngon meusyawarah pih, nyan aneuk yatim nyan kan aneuk Rasulullah. Ha, tapi até taneuk meunikah ngon ureueng janda nyan, han ibi idin lé peurumoh deuh. Ha, dan bék sampai pih bak tapeuseulamat janda gob, janda peurumoh droe teuh. Nyan pih kurang pih. Bak tapeuseulamat janda jih ka janda nyoe teuma. Nyoe kiban cara kujaweueb. Peurtanyaan ék desya geuh ureueng inong han geubi meukawen lakoe geulaén. Meunyo nyan peurtanyaan desya. Man lé ureueng agam meuseu Abiya geumeukawen jih hana geulakée idin bak geutanyoe, ék jeuet, ék desya geuh. Ha. Man kiban cit gobnyan, meunyo geutiek-tiek boh geutanyoe baru desya geuh. Teuma adat gét geutanyoe ureueng agam nom, meunyo taneuk bantu ka hana meucéh ngon tameunikah. Nyoe iboh geuh. Ha, nyoe geupeugah lé ureueng nyoe. Ha. Nyoe keuneuk bantu, ya, boh-boh peuncéh ngon meunikah. Ha, cit droe geulandong that. Ha. Ha, nyang kana hana geudeungoe peutimang, reuncana keuneuk tamah hai nyang laén. Nyoe keuneuk bantu kon jeuet ngon cara laén. Beutôi. Tapi rhot dalam fitnah hana gét cit. Nah, cuma tanyoe ureueng agam nyang taneuk meunikah saboh treuk ataupun taneuk meunikah laén, tanyoe na aneuk, na peurumoh, musyawarah beugét-gét. Nah, meunyo geukheun lé peurumoh tanyoe, "Ayah, hai lôn nyan droeneuh meunikah laén hana kutham. Lôn keuneuk tamong syeuruga kupat tham droeneuh. Tapi, meunyo gara-gara droeneuh meunikah lôn kutamong lam nuraka, na sayang na keu lôn, nyan sayang na keu lôn, bék ilée neujak, lheueh meuninggai lôn deungon meukawen jeuet padum boh." Dan bék na kheun, neucuri lôn lé. Nyan meunyo neucuri droeneuh, droeneuh tamong nuraka. Teuma ka lheueh tapeugah Abiya bak meunyoe peurumoh, meunyo nyan tatanyong cit dan idin, hana sakét, sakét-sakét droe. Hana meuninggai, peue meuninggai-meuninggai droe. Peue masyruak-masyruak droe. Pakiban. Nyan hana keusimpulan malam nyoe. Yang jelas, meunyo keubutuhan dan terjaga syariat, silahkan. Meunyo andai kata terganggu syariat, bék jak tamah permasalahan. Wallahu a'lam.